Un o'r pethau pwysig am y ddrama yma efallai bod y ddrama hollol wreiddiol sy'n defnyddio gwyddoniaeth fel rhan hanfodol bwysig o'r y plot. Mae archwilio gwaith arloesol Rosalind Franklin mewn darganfod strwythur DNA. Ac ar lefel arall hefyd, mae'n olrhain hanes I ffrind a'i chyfaill agos iawn Adrienne yn dod yn rhyw angor iddi hi. Dwi'n chwarae rhan Adrienne Feil wrth iddi. Wel, mae'r ddwy wrth gwrs yn gweithio mewn amoda ac amgylchiadau anodd iawn yn y 50au mewn maes sydd wedi ddominyddu gyn ddynion. Mae hi'n delio hefo thema ffeministaidd ac mae'n hefyd yn stori gariad. Dwi'n chwarae Cric a hefyd Maurice Wilkins wedyn mae'r ddau yna gathen nhw y clod. Dwi'n chwarae rhan Ray Gosling oedd yn gweithio hefo Rosalind Franklin yn y labordy fel technegydd a wedyn James Watson sef y dyn sydd wedi cael y gydnabyddiaeth I gyd. Hefyd bod ni wedi gallu ffeindio stori gariad mewn byd gwyddonol, cariad at waith a gwaith calad a cariad at drio newid y byd.